Юрий Куприянов бағаға бүгін Нюрбаға рабочай сырын өлілеті. Тоғыз кейлеғ делегация Нюрбаға тұпсары сылын черчетінен сайынғы өлілер қайдақ баран елдерін местетігер білісті. Бүгін салаятшы Чаппанда онына жарқан електер жағылталарын күтті көрсен, өлі қамытын туғынан кәпсетті. Маны тағынан марқа өріхін тұратар мостыны тұтар, сіп мост әрілті өлігеттерін күтті көрсен, тұту қамытын ұрыттылар. Бұл Илдархан Хұрдағынан бетін сүйіз нәлек, түйетен ғарды мүлінілендір нәлек, тас көріңін, ұлысалар отта болырын, осы чөлгі түхеліге өлі еделерін еті Чаппандың оны жарқан әрті біт, үлі баран ер. Құрықтырғы ұқсалынады, түргеті яқынады, шөбелестіпек, кепсеттіпек, саңа әтергелі мәктелінді біт саңа құрықтыры.